Se ha observado que los gatos siameses suelen tener una vida más larga que otras razas, llegando a vivir hasta 20 años en algunos casos. Esta longevidad puede estar relacionada con su genética y cuidados específicos. Sin embargo, también pueden ser propensos a ciertas enfermedades genéticas, por lo que es esencial un seguimiento veterinario regular. A lo largo de la historia, los gatos negros han sido asociados con supersticiones, algunas negativas y otras positivas. Aunque no hay evidencia científica de que el color del pelaje influya en la longevidad, es interesante notar que en algunas culturas se cree que traen buena suerte, lo que podría influir en el cuidado y atención que reciben.